Sí, bon tardi, bon tardi na tur prensa presente i na esnan mirando nos online. Ami ta Audrey, PR di Elmar. Na mi man drechi mi tin Tico Colman ku ta Operations Manager di Elmar i Rachel Kraaijvanger ku ta Customer Relationship Manager di Elmar. Awe durante trabou na nos onderstation Sabana Blanco, manera ku ya nos a informá via medianan sosial, un kontratista ku tabata realokando kabelnan na e sitio a dal un kabel di transmishon di Elmar. Esaki a sosodé mas o ménos nèt promé ku dos or, pa ta presiso un or i 42 pm. I pa sinku or i mei, 5:32 pm, nos a logra suministrá koriente na mayoria di e áreanan afektá. Awor akinan mi lo pasa palabra pa Tico Colman ku lo duna un esplikashon na e parti tékniko di e susedido awe. Danki Audrey. Sí, e ta asina ku nos ta nos poniendo un substashon nobo den Sint Maarten realoká. Den e kaso ei pa hasi esei nos tin ku kita sierto load pasa nan riba otro kabel pa asina e ora ei nos tin e kabelnan vrij ku bo por traha riba nan. Nos tin e téknikonan di Hulanda kinanan ku ta di pa e parti di kabel i nos tin téknikonan Hulanda pa e parti di e switch mes. Pero ora ku nos ta e kontrista ta bezig bèrdat ta trahando i nada pa reloká e kabel a dal un kabel di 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 pa kolmo ta un kabel di 60.000 volt di zeta. Esaki a kondusí ku e zeta a sali hopi lihé for di e kabel i a opta e ora ei pa evitá daño mayor na e switchgear eksistente. Nos a opta e ora ei pa tira e trafo aki afó di biaha pa asina e ora ei evitá algu peor ku por a pasa. Esei ke meni ora ei ku e trafo di Parambai ta unda ku ta afektá, a kita koriente, hopi hende kere si koriente, i mientrastanto e ora ei nos a kuminsá pa kuminsá pone koriente bèk usando e kabelnan eksistente. Pero mirando ku nos grid kaba ta ta omgeschakeld, mirando ku e trabounan ku ta tumando lugar, e ora ei el a bira un challenge pasobra nos tin ku pone èkstra load riba kabelnan ku tin basta karga kaba riba nan. I esei a tuma su tempu i esei manera ku Audrey bisa yora ei pa despues di sinku ora i nanan nos a logra yora ei ku por a pone yora ei koriente pa e resibi koriente pa tur kliente. Pero awor aki nos e tenshon ta ku ta bisa e kabel e trabou ku mester a wòrdu hasi nos tin ku bai kambia awor pasobra e kabel ku a wòrdu daña awor aki esei tin ku hai prioridat. Maimai ta trempan nos tin un meeting ku Hulanda ku e téknikonan tambe pa asina yora ei pa nos wak yora ei kon e trabou mester wòrdu hasi i pa nos hasi esei mas lihé posibel pa asina e grid por wòrdu kon ta bisa poni bèk na su manera ke tabata ta i asina e load por wòrdu kitá bèk. Esei ta enserá si ku e kabelnan ta keda e situashon ta keda delikado, si e kabelnan ta keda ku load èkstra riba nan i p'esei nos tin ku wak yora ei pa nos huntu ku e tékniko di Hulanda kaba ke trabou mas lihé posibel asina ku yora ei ku nos por pasa e load bèk ariba e otro transformer. Sí, manera ya menshoná, pa sinku di mei, 5:32, nos a logra restablesé suministro den mayoria área afektá. Aunke nos tin ku bisa sí ku ainda e situashon ta delikado i nos ta keda monitor esaki kontinuamente. Manera ku nos a haya oportunidat seis or nos a yama un rueda di prensa pa nos por duna un splikashon mas amplio di e susedido i tambe pa kontestá kualke pregunta ku prensa por tin. Ya, no ta solamente e situashon di awe, pero nos ta ripará ku den ornan di mardugá etcetera tabatin hopi keo tambe. Durante tur e situashon, ki boso por konta e komunidat? Entre otro na Noord, ku na konta ku a pasa henter anochi pan beach kasi sin koriente. Korekto. Esei esei ta bin dor di e trabounan mes ku nos ta hasiendo na na Sabana Blanco, ku tin kabelnan awor ku tin èkstra karga riba nan i esei lokual ku a pasa mardugá ku ta tin un kabel mayó ku ta duna e bario di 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 norte nan koriente ku ta tin un problema riba un di e konekshonnan bou tera. Anto yora mester a kita yora e pasa lo trobe riba otro kabelnan. Pero kita pasa yora dor ku e kabel mayo ta tin basta karga di yora ta kabelnan mas chikito tin anto yora ei ta tiki tiki bo tin ku parti e karga riba nan. Esei a wordo hasi, e kabel ei a wordo nos a midié ayer anochi mes pa wak unda e problema ta, a kob'é mainta i si ta bon awor aki aki un rato e ta bai bek den servisio. Anto yora ei ku nos por kita e load bek riba e kabelnan pasa e load riba esaki bek riba. Nos tin ku menshoná si ku inderdat ayer anochi tabatin un interupshon di koriente den e área. Pero awe mainta di ocho or pa dos or el mar a interupí koriente na Turibana. E motibo di esaki ta ku nos mester a hasi trabou di reparashon riba un poste di koriente dor ku un aksident di outo envolviendo e poste di koriente. Esaki ta bin ta pasa frekuentemente mas i mas ku ta ya. Pa es motibu nos tin ku hasi trabou di reparashon ku ta enserá pa interupí koriente. Ya, parti para e servisio di kliente pa ta bo saña hopi keo di esaki, personanan ku ta tin daño di material etcetera. Ta tin un palabra pa nan tambe? Sí. Bon tardi. Mi ta kinan en bèrdat representando Customer Service. Si ta e kaso ku personanan a sufri daño na aparatonan, nan por yena un claim serka nos i nos lo evaluá esakinan. Sí. Ya, por ta e luna di sèptèmber ta pone hita algu di luna hopi kayente, etcetera. Kon kon prepará nos ta pa ku e situashon aki? Ta parti tékniko bo bisa algu? Sí, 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 korekto. No, nos ta antisipá esei i p'esei mes hopi biaha nos kabelnan ku nos tin nunka nos no ta karga nan shen por siento. Semper nos ta laga espasio pa e parti di kalor ki nan ora bo ta ripará ku bèrdè e konsumo ta subi i ora ei e por wanta esaki. Pero e situashon awor ta un tiki abnormal dor ku nos ta bezig kaba ta ta sakando kabel for di servisio pa e trabou i e kabelnan tin èkstra karga. Pero asina mes i ora ei nos ta zòrg i ora ei tòg pa no belastan kompleto pa asina duna espasio ku si e konsumo subi ainda e por want'el e ora. Ya, e e bo no por premeditá ki ora koriente ta bai si òf no, pero e situashon ta fastioso ku ta afektá entre otro komersio etcetera. Bo tin un palabra pa pa e grupo aki spesífiko? Bo sa, e ta algo di lamentá i mi ta komprondé tambe ku e ta trese hopi inkonveniensia kuné, vooral pa e sektor di industria, bo sa, e restaurantnan ku tur eseinan ku ta sufriendo hopi daño i dor di e instabilidat. No esei so, tambe nos a haña yamadanan di ofisinanan di dòkter ku tabata den proseso na e momento ei di un operashon. Anto ku bo no por garantisá e momento ei, dus bo ta bisa e momento ei pa mihó kanselá e e operashon aki. Pero bo por imaginá bo ku si komo pashènt bo ta wardando tantu tempu pa hasi e operashon antes esei ta sosodé, e ta un situashon hopi fastioso. Lamentablemente nos no tabata tine den man, dus e ta konan ku por pasa durante trabou esaki a sosodé, pero e ta inmensamente di lamentá, sí. E komunidat por ta sigur ku e suministro di koriente ta algu stabil tòg na Aruba? Sí, den caso e ta, e ta stabil. Si bo wak bon, men ta bisa e ta stabil. Tin cosnan berdad cu ta pasa. Ma nan ta bisa e biaha aki ta ta e Murphy's Law pasobra nos a tene precaucion pa tur cos bay bon cu e trabou. Lugar esaki ta pasa ke men bo ta yaba yora e con cu soba nos tin caba dos transformer saca fo'i servicio pa e trabou nos worde haci. Awor cu e contratista dal e kabel aki e di tres transformer ta bay. Anto yora bo ta yaba yora berdad bira on top of it ke men yora ey nos ta primera esaki pero manda bisa E bon ta ku nunka nos no ta karga e kabelnan demasiado ke ku nos por hasi tin un chèns ku nos por tòg yora ei duna e suministro manera ku nos ta kustumá di duna. I hasi un komentario ku pebro di un miembro di komunidat ta bisa ku koriente ta bayendo hopi di ultimo luna aki ta ta algu eksagerá òf ta algu ku bo ta sinti ku tòg ta asina? No bo ta wak bera koriente ta bai pero si bo wak yora kiko ta e kousa mas tantu ke mi yora bo ta wak bera ku tin outonan ku ta dal i outomobilista ta dal pali lus asina. I pero tambe bo ta hayor e kos ta bou di tera, kabel bou tera ku tin biaha bo sa bo no tin nele bou man kiko ta pasa e bo no tin wak tin diferente otro hende tambe ku ta no ta no ta diferente kontratista ta kobando tambe rond ke meti algo ku por pasa anto yora ei ta esei ke meti kos ku bera bo ta ripara koriente ta bai pero tin biaha nos tin ku wak yora e motibu pakiko ta bai anto esei bo ta ripara bera ku tin un splikashon ku tin biaha bera e ta algo ku bo por den kaso ku tin un outo dal pa e lus pero tin biaha ta kore bou tera ku bo no por premira kiko ta pasando einan. As you speak nos tin aire na Afrika? As you speak nos tin algo ku a kabi pasa ora trobe ku tin un story andando i nan ta bezig riba djele. Palabra final awe ku ta bai ku mesa. Sí, palabra finalnan ta ku nos lo sigui mantené nos komunidat informá manera nos ta hasi i lo kontinuá hasi. I manera ku Rachel a menshoná kaba, nos ta lamentá e susedido aki sigur ku sigur.